أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang setiap harinya, setiap detiknya telah memberikan limpahan nikmat karunia-Nya kepada kita semua. Asyiral hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak lupa di mimbar yang mulia ini Al-Faqir berwasiat agar senantiasa kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meningkatkan rasa ketakwaan kita kepada Allah, meningkatkan rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu tanda, cara agar senantiasa kita bertakwa kepada Allah, takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu senantiasa kita melawan daripada hawa nafsu kita. Innan nafsa la'ammaratu bisu'. Sesungguhnya hawa nafsulah yang mendorong kita untuk mengerjakan perbuatan-perbuatan maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, innallaha ta'ala raqabal aqla fil malaika biduni syahwah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan akal kepada malaikat tanpa memberikan syahwat kepada mereka semua, tanpa memberikan hawa nafsu kepada mereka semua. Wa raqabas syahwa fil bahaim bidunil aql. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan syahwat kepada seluruh binatang, hewan, namun tidak memberikan akal kepada mereka semua. Wa raqabahum jami'an fi bani Adam. Sedangkan umat manusia Allah berikan akal dan Allah berikan syahwat kepada mereka semua. Faman ghalaba aqluhu ala syahwati kana khairan minal malaikah. Maka barang siapa yang akalnya mampu menundukkan, mengalahkan daripada hawa nafsunya untuk berbuat maksiat di hadapan Allah, berbuat murka di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang itu lebih baik daripada malaikat-malaikat. Wa man ghalabat syahwatuhu ala aqlihi kana syarran minal bahaim. Dan siapa orang yang nafsunya mampu mengalahkan akalnya, akalnya dikalahkan oleh nafsunya, senantiasa selalu bermaksiat di hadapan Allah, meremehkan perbuatan-perbuatan maksiat di hadapan Allah, maka orang itu lebih hina, lebih keji daripada binatang-binatang yang berada di atas muka bumi ini. Nabi SAW juga mengatakan dalam hadis yang lain, a'da aduwika nafsuka allati ma bayna janbik. Musuh yang paling besar, musuh yang paling dahsyat, yaitu adalah hawa nafsu yang senantiasa selalu berada di antara kedua sisi kita semua. Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Beruntung bagi mereka-mereka yang menjadikan akalnya sebagai raja, sedangkan hawa nafsunya dijadikan sebagai budak. Fawailun, hina bagi mereka-mereka liman kana aqluhu asiran wa hawahu amiran, yang menjadikan akalnya sebagai budak, sedangkan hawa nafsunya, syahwatnya dijadikan sebagai raja. Hadirin, ketika hawa nafsu sudah menjadi raja, maka kita akan gampang, mudah meremehkan segala daripada perbuatan-perbuatan murka di hadapan Allah, perbuatan-perbuatan maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahulu ketika para sahabat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pulang dari peperangan sehingga tubuh mereka berlumuran darah dari kepala hingga kaki, namun Nabi mengatakan kepada mereka, raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kini kita kembali dari peperangan yang kecil dan akan menghadapi peperangan yang lebih besar. Maka para sahabat terheran-heran bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah,
apakah ada peperangan yang lebih besar, lebih dahsyat daripada peperangan seperti ini ya Rasulullah? Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan peperangan yang paling besar, peperangan yang lebih dahsyat, yang paling kuat yaitu perangnya kita melawan hawa nafsu kita semua. A'da adulika nafsuka allati ma baina janbaik. Hawa nafsu yang senantiasa berada di antara kedua sisi kita semua, itu adalah menjadi musuh yang terbesar, yang terdahsyat dalam diri kita semua. Masyiral hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, berapa banyak orang saleh, para alim ulama, mereka tergelincir dalam kemunafikan, mereka tergelincir dalam kemaksiatan. Lantaran apa? Tidak lain dan tidak bukan lantaran mereka mengikuti daripada hawa nafsunya mereka di hadapan Allah Subhanahu wa taala, mengikuti ajaran-ajaran syaitan yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Padahal jelas ketika hawa nafsu sudah menjadi pengendali, maka dia akan dikendalikan oleh hawa nafsunya, tidak lain dan tidak bukan, yaitu adalah untuk melanggar semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan para ulama mengatakan kalau kita ingin selamat daripada perbuatan-perbuatan maksiat, tidak lain dan tidak bukan, marilah kita menganggap orang-orang kita adalah orang-orang yang akan dikubur pada esok hari. Isti'dadul maut, persiapkan diri kita semua untuk menjumpai kematian. Dan ketahuilah, kematian yang paling baik yaitu adalah kematian husnul khatimah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Al-Imam Bilal bin Sa'ad rahimahullah ta'ala mengatakan, la tandur ila sigharil khati'ah. Janganlah engkau melihat daripada kecilnya perbuatan maksiat. Walakin indur ila man asaita. Akan tetapi lihatlah kepada siapa engkau bermaksiat, di hadapan siapa engkau berkhianat, yaitu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan alam semesta, Tuhan yang maha kuasa akan segalanya. Tak heran hadirin, kehidupan kita semua setiap hari penuh dengan cobaan, penuh penderitaan, lantaran Allah lah yang kita hianati pada saat ini. Al-Imam Sayyidina Hasan Al-Basri, beliau pernah ditanya tentang paling utamanya ibadah. Maka beliau mengatakan afdhal ibadah tarkul ma'asi, meninggalkan daripada maksiat di hadapan Allah, melawan daripada hawa nafsu kita untuk berbuat maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena iblis mampu untuk menjalankan suatu taat, iblis mampu untuk salat, tapi iblis tidak mampu untuk meninggalkan perbuatan-perbuatan maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan senantiasa Allah berikan kepada kita semua taufik hidayah sehingga kita bisa melaksanakan, meninggalkan, melawan daripada segala hawa nafsu kita untuk berbuat maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah jaga kita dari perbuatan-perbuatan maksiat. Allah jaga kita semua dan keluarga kita semua, putra-putri kita semua dari perbuatan-perbuatan maksiat, perbuatan-perbuatan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kepada kita semua sehat afiat, panjangkan umur kita dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mengumpulkan kita di tempat yang paling mulia, yaitu di surganya Allah Subhanahu wa taala bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ja'alani wa iyyakum minal muttaqin. Wallahu yaqulu wa biqali yahdil muhtadun. Wa idza qara'tal Qur'an fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum minal Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa aqulu qawli hadza astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa liwalidina wa walikum wa jami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillahil azizir ghaffar. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marij min nar. Ahmadu tabaraka wa ta'ala hamdal muttaqin al abrar wa nas'aluhu salamata min daril bawar. Asyhadu an la ilaha illallah al wahid al qahhar wa asyhadu anna sayyidina Muhammad mukhtar imaman muttaqin al abrar. Wa ya ayuhan nas ittaqullaha fima amar wa antahu amma naha anhu wa hadar. Wa'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi
وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا أليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحاب خير أهل الدارين خصوصا على أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الصادق المصدوق سيدنا أبي حفص عمر الفاروق وعلى الزوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين وعلى ابن أمه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين وعلى التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا ما هم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات واكتب اللهم سلامة علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين من أمة محمد أجمعين ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر أقيموا الصلاة